Ayo titiang, Ratu, titiang banyak pamuka Ratu sareng ketiga. Ayo, hati dong. Bahagia niki dulu. Bahagia, iya. Liang, liang tuh, Mama. Ané mawinan ciliak. Wah, mari cara Bang Suku. Wah, Susi Nuri. Barang Bang Suku. Ini sing Sing nyari pati cara jumpa. Sing yang kebenaran luas dan padat lah. Ayo, satu. Céda, ento 50. Sing ida ngurain, céda. Dalam, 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 sira orang ini anak parkir. Aho, aho. Dalam, dalam, sira orang ini anak parkir. Kéto ja ngomong mungkin. Jalan-jalan mereka punya orang ini. Jalan, jalan. Sopo yang sebel-sebel. Padahal ampun makro speaker Gusti Patih. Iya. Tidak gigis. Orang cang sopo boya orang cang delem tidur. Solem ada solem. Sopo delem. Sayuwaktiangu titiang aturang ri sapangijilan Palungguh Kakriyana Patih Semengkadi. Cedane, cedane kula. Ring dija minab rerekang titiang anggan Palungguh Ratu malinggih. Nyuwun kemara meneri kadang dalam wana dalam kang kalian sampun wajib. Iya, anaring dalam wana sari Narapati. Sang Hyang Maupati kakondén ira luar pati Sang Hyang Maupati. Makremah dengan Palungguh Gusti. Marga Raja kéto. Nggih, patut. Pernah punya kumis kayak Gusti Patih? Pengen. Kumis kangkung ya dia. Kumis. Sing pada jelema belar kono. Cedok. Itu dia. Cedane, cedane kula. Paling tinggi jadi rarahan dia. Ada marang ning kanan dalam samudra. Kang kalian siapa tuan? Luwes kadi Sang Hyang Baruna pelemahan kuwi Palungguh Jogja. Isi pendek. Nah, tangkap kencana yang Baruna. Iya, iya. Benar. Iya. Yada mara meneng kanan celeng catus pada. Kang kalian siapa tuan? Nah, iya, iya, iya. Bodoh. Cara jubah misi bungkung. Ya, relaan titiang ring catus pada, kan, Gusti Patih. Yo. Dané Gusti Patih, waluya kadi Sang Hyang Catur Muka. Itu mara yang para pengelahane saya. Saya ati, Bang Gelis, wonten iki. Tidak tan kuanan. Cedok gara-gara. Nggih, si Luyuti. Siwaratri. Sayuwakti, Gusti Patih. Lurus, pamargi titiang ngiringang, lurus. Nggih. Terus, terus. Kalau berjalan, Gusti Patih mau berjalan, dah, ya. Woi. Patih sama pao tuh. Wéh, wéh. Tumbén nepukin pao majeriji. Eh, Tepuk Ji. Teroncakan jari dulu. Nah, ini Patih Mantuk, Patih. Patuh, Ratu, patuh. Alah. Didia, Ratu, didia. Ayo, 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 ayo. Oh, Patih layang-layang lah ini. Ayo, dia malah bodoh. Sing jelema brengsek beda. Wih. Wih, wih, wih. Kalau gua. Ya. Kaya jengong ke si Patih. Campunang galar itu. Yén titiang ngatonang tanya Gusti Patih. Boya jengong. Legal. Eh, kamu hati. Ada isi gini-gini. Waluya Gusti Patih niki nénten taén matimbang. Sing jalan. Apa? Belum, belum. Hei. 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 5 tahun dadi pragina, nadain patih sing taén bat kéné. Boleh nyaman ci barang di bensin. Iya. Cara ke posyandu asa. Iya. Wah, iya, wah, nah, varian, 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 varian. Betul aku. Iya. Dok apa titiang dulu saya, aku tidak mana seiring terus. Oke, ini baru cepat saya. Si Luyu. Karena mereka gaji. Woi. Uling 500.000. Dados. Setengah juta. Yes. Gila tuh. Oh, gila tuh. Iya, beneran. Iya, bener. Eh, Gusti Patih kan bener. Emplek, ya. Singa, singa, main atau narane. Sayuwakti, Ratu. Kawalya. Apa sampun mangikeraken kandang suwi Jakarta? Duaning sampun mamargi karyané kanti sapuniki. Wanci anakku. Ngudiang disubané mayadnya, liu anaké nepukin ané madan mati. Apa sing saé? Nah, napi pelihé? Ngotu baroda nira sira. Suksma mayadnya. Ngiring mangkin. Terus, nyawa sini. Saja malénan rupan Hyang Betara. Duh, Ratu Hyang Hyanging Durga Déwi. Mimangkin titiang jagi mataken ring anggan Palungguh Betari. Adiang paran loki kanang jagat. Apan sampun pacanang lawan kana suwi jagari. Lakana sira, Patrianu Patih Madu Nurjani. Kénten pitakén titiang, titiang sing ada lén Rakryan Patih Madu teka mriki. Iya. Cening Patih Madu Déwa. Né jani béng-béngang kuping I Déwa né beberapa dua. Apa né makada jagat I Déwa né kena kemeranan? Di gumi né mula saja ada dua bacang ané cening, ada ané madan rwa begitu. I Déwa nglarang Darma Satu, yang nglarang Darma Wéti, mapan patuh maan panugrahan uli Hyang Hyang Siwa. Mapan anu, manusa kang jagat raya, kang rumiat kaping Siwa, kang rumiat kaping Widi. Benar, Hyang Durga Wirawi, manusa asih, managa. Ah, kawan anu. Mapan ada manusa di gumi né tusing inget kén déwa, tusing inget kén Widi, apa buin nyapa kadi aku, ngaku-ngaku dadi betara. Ditu wenang mula tiang ada. Sakananing manusa ané madaya torah. Mula tiang tedun mai ka marga. Ada né tiang jenek dini di tengahing segara. Mula nglarang ané madan Darma Wéti, nadah sakananing wong ané sing inget, mayadnya sing inget kén Widi. Terus, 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 terus.